te whiawhia lawe whaatala whātul tātou te nuu, ai usi mai al whaafonga e saisi whaopoponga le nei o tātou telefon mai Samoa. Ua talosanga le whaipule le tūmalo whaalala whango sanganga numero lua, maulolo tā vita amosa, a ngā ele minista o tupe maua, pe le ono ala ngā tatau na toi sila to atasi lava ile tūla fono tupe maua, a tono iei se isi teimi tala whiangai e whaatino ele fuafuanga ua whaataatia. E fuarasau noanga le whionga maulolo, e lunga o whaamaumaunga le ofiso o numera, o loo whaamawina ai le pa ua se le ni maua le masino se te mapo le kuata lea, i le lua tesi ma le tolu pasene. O se le ni pa ui o loo maua mai i kompani o loa si atoa, le tasi tesi ma le tasi wha pasene, a retail o loo pa ua i le se fulma tolu tesi ma le wha pasene. Sau noa a mosa, o loo whaamawina, wa le wha atau le atu no, na tā ua foe le whionga maulolo. Le faisi te le telo le se lenia le atu no o loo alu i le wha atupe i no le wha anofo i sea, o mamalo le atu no o loo toe foe mai malanga wha apitoa, leo loo tu inatu ye le malo mo le tangata to atasi faltali malo, le eo atu lava le lua se lau lima se fultala le tangata to atasi le aso e tasi. O lona winga a whai e lua se fultasi aso, e vava ai lava le malo i le wha fe i le lima fe e alu i mo le tangata to atasi. Sau noa a mosa a whai e lua se lau le pasese se vaalele, o lona winga o vava ai lu tātou malo i le iwa se lau i le anga i le miliona le se le ni whaalu. O le tūla fono na fola silu mo le palemene, o atu inatu nei le komiti o tūla fono, e lātou te whaatala no ina. O atu e tāwhi mai al matanga luenga le seifua malo lo ina le mamalo le atu nuu, o loo anga i atu le whaitau se lau o tangata, mo le tuilo na tolu lewa a mata, ona o loo tādia le isi uto tui, ona whato anto e wha au lea. O se whaalinga ma le matanga luenga le seifua malo lo ina, na pau i lanto o loo maua awa noa i tui o loo totoi le teimile nei, o i lanto e le ianga wa al tui mua, ma i lanto o le awha a to le tui lona lua. O Samoa le teimile nei wha maunga, wa iwa se fulma le fitu tesi ma le tolu pasene, o i lanto i wa mai a le tui mua, ai valu se fuluiva tesi ma le tolu pasene o i lanto ia, wa mai a ato to lanto tui te lua. Wa wha malulu wai le ofisial tanga ruenga le soifua malulu ina le malu le antu noo, ona o le atu langa. O le vai aso nei na wa mai a le fontanga le palemene le amtanga le vai aso, na whaatino i lotu winga lo na tolu mo sui fai pulo le mota, manisi o wha ululungo mtanga ruenga le malo, manisi o le au fai ngā ruenga, a le office o le palemene. O lo i ele wha nau ta inga ma moe mitinga le fai ngā malo, e au sia lo le iwa se fulu pasene o i lanto wa mai a tui pui, o na ilo lo lea pe wala ngā tatau, o na tatala tua oi, mō fai ngā malanga whaavao malo. O le asolo le ato ilo e le whaamasinonga mawalunga, ia whaamtalanga tustu sia whaao popo ni seo sui na tau vāle whai ngā pālota lai titi, le na tu e whaatau te e le asoana nafi, pei tai wato e tolo po mai le so o na se fautuanga mai whaamasino, e awai o na whaao popo se le nei whaamtalanga watu i nātu. E tā uai le ai le o ni whainga whaato sina po o ni whainga whaala tua, mai whaamtalanga umai ai tu e lua. E lua tangi o lo ilo nei e le whaamasinonga le so, lea o lo tangi e le whionga Fata Ryan Schuster, o le tūmalo whaala whanga sa nganga numero lua, whaasanga i le sui manu malo le JPP, maulolo tā vita amosa. Whatese ma le tangi mai le tūmalo whalea lili numero lua, na tangi e le ma le whanga ne mia, e whaasanga ia mai a wafui mono tito. Ua malili e uma i lantou i e toi ave i tua lantou tangi, a e whaase e le wa o Samoa ma le palemene, e whaatino ana ngā luenga matiu te tau ave mo le manui o Samoa. O lo iei nisi o whaafita au di o lo tu lai mai pe nisi o le atunuu, le o lo no fo mau i atunuu i whafo a e o lo tau mo whai pe sa ili se awala, e malanga mai e Samoa nei moni whaalawe lave a inga e mai se lava le tā whaonga. O i lantou i o lo latou umia tusi folau e lua,
e sitiseni atunu I fafo whapena fo I Samoa. E ui o le malusi ango ai ingo polo ingo whaavelawe whaafuasei, e meise o fautuanga mofe malanga inga, lesa tau fia ila antouia ona o le COVID-19, peitai o lo ova aia pele sao mayonisi, ono ni mafua anga e se ma wha ai loa ai le ofisa, e wha mautu ai lo lato wava noa mo le malanga mai po o le malanga e se atu fo I ma Samoa. O ia tūlanga uma, wa toi wha amanatu ma wha amanino te toa I le fionga le tamaitai pandemia, fia mea Naomi ma tā awha, o whai ngā malanga I o loo te tala nei, e mō nao I lantou o loo nofo mau I Samoa nei. Ma o malanga foi o loo au I nā tuai tātou tangate e au se tā lia mani usila, o tangata o loo nofo mau I nā tunu, peitai o loo iei nisi whato a maua muli ane, e le nofo mau I Samoa po o atunu fo I whawha iei Australia mani usila, ai o loo sao na whewa ai mō lātou maliu o wha I poiponga maisi fuafuanga whale a inga. Sau nole fionga le pale mia, o loo matua sila to toa lava le malo ma le komiti o whale lave te tupu whaafua sei, ia I lātou e ona toi whaia iei tūlanga whaape le lumanai, ma o loo iei lava ia inga o polo inga, ma whaasalanga o whaatūlanga mo I lātou e a fia ia tūlanga whaapea. E suesu enga lo whaanga solo nei le pūlenga le manu Samoa ta I toa fitu, e whaasanga I whaasea anisi o le auta a alo o whaalawi loa, na sau no ai le ofisa sida le pūlenga le lakapisa mo ia whale o mawaenga Vincent Fepulai, e whaate ia le lakapisa moa ono le whaasala wina o le tusi, ai le itau lima ina lava se kopi sa o le tusi, po o se tusi moi. O le whaano noanga na whaalia whale o mawaenga, ona o le whatu a maua le lakapisa mo se vaenga o le tusi, e ui ele anto toa uma vaenga o le tusi, ma e le o maua foi, le tangata tonu na tusia le tusi, pe to tele tama pe na o se to tasi, pe to lua, pe to lima, po le au ato foi. Pe tai sau no fale mawaenga, wa le nofo le lakapisa mo le tūlanga le nei, ai sa rātou fiso ta I lo le sosaiete o I lantou e vaia tamata a alo le Pasifika, a wā e iai a inga ua mai a whaata oto, e le ngata o tamata a alo, ai whapea fo I le vao le au ofisa ma le sosaiete le Pasifika. O le awala lea sa te tau o na wia I tūlanga whapea pe o na sau nofa le mawaenga, pe a whai e eise whaasea ma tūlanga whapea o tūla I mai tamata a alo. O le sosaiete le aveanga I ai, a wao I lantou ia, o loo va aia tamata a alo. Sa fono le komiti whaatonu ma e eile tō wha, e whaatu se komiti wha apetoa e whaia se su enga I le mata opu lea, ma o le anga lulue va alua le komiti ma le sosaiete le va aia tamata alo mai New Zealand, ma e wha o popo atu iei ma whale o mawaenga. Sau no whale o mawaenga, e le mawhai se tasi o na nātia ia tūlanga wa tūla I mai, ai e iei lava awala e fafo ai so se whaafita au li e ali ai mai. O tala fawia mai Samoa, manuia ne yaso, fasoi foia.